poh mak. Geucok lé ureuëng tuha aneuëk meutuwah, geucok mak lé ureuëng tuha nyan, ureuëng tuha gampông. Kareuna mak ka tuha, geucok mak lé ureuëng tuha gampông, geupeumeukleh, pakon bék dipoh lé aneuëk budok nyan. Ilakée péng bak mak hana péng ngon bloe game chip, mak dipoh, nyoe efek keutagihan chip. Namun tahu mak hase ipoh lé, kareuna mak ka diseulamatkan lé ureuëng gampông, ijak boh laén lom, watée meugreb. Icok minyeuk saboh jerigen, rumoh mak itu. Nyoe teupeh game chip. Nyoe keujadian IPD ya. Abang-abang ukuran mak. Alèh nyan uroe nyoe, bak kantô mahkamah syariah, dum ureuëng inong antri, jak pasah lakoe. Pakon? Kareuna lakoe uroe nyoe udeb dum lagée musang. Tak lagée musang, uroe meujaga, ka duek peukem-peukem nèk inan. Aduh, heh, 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 heh. Teueng bangon, padub bui kah, ikée lhée, ikah limong, ka kirém ikée sa mangat jeuet peuet sama-sama. Alèh nyan woe poh 4 malam. I rumoh, jitutôp raga, hana sapeue na, ho mi. Péng jak sikula aneuk, hana, ho mi. Nyoe efek game chip domino. Dum ureuëng inong bak kantô mahkamah syariah, jak pasah lakoe. Maka droeneuh mak, nyan na lakoe droeneuh main game chip. Neucok lakoe-lakoe neupeupoh lam lumpoh deh. Hana jeuet. Mak meutuwah nyang berbahagia, hareuem huköm main game chip. Toh dalil Teungku? Hadis Nabi, "Man la'iba binardi faqad asallahu wa rasulahu." Ureuëng main permainan judi tangan, man jameun hana geupeugah chip, sebab Rasulullah, masa Rasulullah hana chip. Permainan judi tangan, jeuet batée, jeuet ludo, jeuet game chip. Sungguh ureuëng nyan ka maksiet keu Allah, maksiet keu Rasulullah. Nyan dalil hareuem. Saboh teuk, "Man la'iba narda syirin, faka'annama ghamasa yadahu fi lahmil khinzir." Ureuëng main permainan judi tangan chip sama dengan dosa, lagée cok jaroe diceulok lam asoe bui, lam darah bui. Nyoe kon gata bahasa lôn, hadis Nabi. Kiban muphom sinan, geupeugah lé Imam Nawawi, geutafsirkan hadis nyoe, makna cok jaroe diceulok lam darah bui. Ureuëng main permainan judi game chip, icok péng nyan ipajoh ibloe makanan, sama dengan lagée ipajoh phi bui. Pat bui. Teungku, ilôn kan kupajoh péng chip nyan, hana kupuwoe keu aneuk dan peurumoh, ka hana peue-peue Teungku, watée meunang dua boh B, 140 ribée, kubloe martabak, kubloe mi surée. Hana kupuwoe keu aneuk, ka hana peue-peue, soe peugah? Deungoe tuan peugah. Mak meutuwah ayah berbahagia. Tiep makanan tapajoh lé tanyoe diproses lé ginjal jeuet keu lhée macam. Ingat, ingat, ingat. Tiep makanan tapajoh lé tanyoe trok lam pruet diproses lé ginjal jeuet keu lhée macam. Na makanan tanyoe pajoh diproses lé ginjal trok lam pruet jeuet keu darah. Meunyoe darah makanan tabloe nyan ngon péng chip, berarti darah nyan darah chip. Na makanan tanyoe pajoh trok lam pruet diproses lé ginjal. Meunyoe péng chip jeuet keu asoe, asoe chip. Nyang paleng bahaya nyang keu lhée nyoe mak neuingat beugöt. Na makanan tanyoe pajoh trok lam pruet diproses lé ginjal. Jeuet keu manikam, nyoe paleng bahaya neuingat beugöt. Jeuet keu manikam. Tuan lakée meu'ah beureuek that. Lé tapajoh makanan mangat-mangat, péng hasé meunang game chip. Jeuet keu mani, tawoe rumoh, taéh ngon peurumoh. Jeuet keu aneuk. Peue aneuk nyan? Aneuk seukatur. Mak jackpot, ayah jackwin. Tapeugah teuk aneuk. Teutrok u dayah, trok u balée, ka kheun neuk aléh. Bék peusalah aneuk nyan. Aneuk geupeugah lam hadis Nabi, "Kullu mauludin yuladu alal fitrah." Tieb-tieb aneuk Allah peulahé lam keuadaan suci. Fa abawaihi, maka dua ureuëng syiah, yuhadiyani, tukang peuyahudi aneuk nyan. Wa yumajjisiyani, tukang peumajusi aneuk nyan. Wa yunasraniyani, tukang peunasrani aneuk nyan. Mak meutuwah, nyang salah kon aneuk, ureuëng syik. Hai, ureuëng syik. Kon aneuk salah. Maka bék mangat kheun-kheun tanyoe. Kana, meutuwah lakée meu'ah mak, kon gasa bahasa lôn, watée batal aneuk takheun. Ikah aneuk lagée aneuk binatang. Hanjeuet nyan, peurkataan ureuëng syik doa, peurkataan ureuëng syik keu aneuk meujadi doa. Meunyoe aneuk lagée nyoe seuôt, aneuk binatang, berarti droeneuh binatang ruang ayah neuh. Nyan ma binatang, nyan yah binatang. Bék kheun-kheun meunan keu ureuëng syik. Bék kheun-kheun keu aneuk. Ladôm alah ikah lagée aneuk hana kadeungoe bang. Aneuk miet jameun nyoe, aneuk miet laén seuôt, peue neupeugah? Hana kudeungoe bang. Meuneubang jameun tan kudeungoe. Bék peudaleh-daleh aneuk miet mak. Maka jih aneuk miet geupeugah, adak batat that bék neukheun-kheun barang kapeue. Peurkataan ureuëng syik doa. Ingat lôn tuan mak, lôn tuan peugah ceurita saboh mak. Jameun na sidroe aneuk miet cukup batat, ukoran batat mak gobnyan teuh ubeut, meunyoe trok jamé u rumoh, geucok abée geuplé lam ié jamé. Nan gobnyan Imam Suret. Imam Suret nyan mak, tieb-tieb trok jamé ateueh masa ubeut gobnyan, teungoh jieb ié jamé geuboh lé mak, geucok abée geuboh lam ié jamé. Tapi mak hana geukheun batat aneuk. Aneuk meutuwah, mudah-mudahan gata beujeuet keu imam Meukah aneuk beuh. Geukheun lom, aneuk meutuwah, keujadian lagée that sabe. Mudah-mudahan gata aneuk beuh beujeuet keu imam Meukah. Alhamdulillah mak, trok jeuet keu imam Meukah. Nyan aneuk. Maka jih mak deungon aneuk droeneuh batat, bueng ka ipoh aneuk jamé lé. Neuk beujeuet keu camat. Beumeunan. Aneuk dijak rumoh Teungku Imum, ka itong eunteuk lam babah Teungku Imum. Nyan bék neukheun sapeue, neuk beujeuet keu bileue. Bék neukheun barang kapeue. Sabab ka na aneuk miet ka macam-macam, tuan lakée meu'ah. Na aneuk miet macam-macam. Ladôm aneuk miet jak rumoh gob, pok glah gob. Ladôm aneuk miet jak rumoh gob, pabé kueh gob. Macam biasa. Ladôm aneuk miet jak rumoh gob, i aneuk ureuëng po rumoh. Tum gitu. Jak laén jih. Ya aneuk ureuëng po rumoh, pakon buet abang nyan. Ka nyang meunan-meunan, bék neukheun sapeue. Neukheun ju beujeuet keu bupati Pidie nyoe, bék kaya-kaya kaka, beujeuet, beujeuet. Meunan neukheun. Apa mak? Mak meutuwah, ayah yang berbahagia. Maka bahaya game chip nyan mak. Man Teungku, ka neupeugah-peugah lagée nyan game chip bahaya. Man kamoe Teungku aneuk muda-muda daerah Laweueng nyoe, peue piôh Teungku, nyan tanyong bak lôn bék piôh. Ada hari-hari muda bék piôh. Pakon, phet kupi tamah saka, phet udeb, weng chip peutiga. Beupeue ma peugah dari piôh hai piôh jih. Ada jeuet keu jeulamé nan. Kheun bak kakek, kakek neubantu cucoe cukup meukarat, tanggai karab trok tanggai meunikah. Geujok lé kakek lé meulhèe abé 210. Ureueng tanyoe Aceh teurlena Teungku. Watèe geujok lhèe abé 210, hana teuingat. Meunang 210 lhèe abé, abéh 2 juta 100. Cina hana bangai. Game chip nyan na Cina Singapura. Taruhlah ureueng maén chip di Aceh 3000. 3000 kali 70 sama dengan tamong péng Cina Singapura siuroe simalam bahkan leubeh 210 juta. Tabantu kafé laknatillah. Sithon 210 juta kali 365 sama dengan kalkulator asap itam beudôh. Duduk nan tamong kafé. Adum nan kheun boh seudeukah lom. Kheun boh seudeukah bak chip murtad, pakon membalikkan fakta. Nyang haleue peugöt ka haleue. Mak meutuwah, ayah berbahagia, aduen lôn bandum. Meunyoe taneuk meuseudeukah mak meutuwah, kon beungèh mak lôn keu ureueng droen. Meunyoe keuneuk meuseudeukah, bèk kafé Cina nyan. Ureueng chik nyang ka lam kubu mak, kon ahli syeuruga that-that mak, kon ahli ibadah that-that. Tacok péng 70 ribèe nyan, ketimbang tacok kafé Cina. Ya Allah, Timbang tacok péng tajok kafe Cina. 70 ribèe, ya Allah, lôn meuseudeukah keu meuseujid nyoe. Neubi ya Allah beureukat lôn meuseudeukah nyoe. Neubi ya Allah ureueng syik lôn beuringan azeub kubu. Ya Allah, 70 ribèe nyoe ya Allah, lôn jok keu mak lôn nyang na lam kubu. Neupeutrok pahala ya Allah. Beumeunan! Oh, meunan! Oh, meunan! Di gampông nyoe hana mak game chip, ah. Mak meutuwah ayah berbahagia. Nyoe lheueh dakwah. Bèk na lé judi. Meunyoe mantong na judi mak dakwah-dakwah, nyang sering dakwah-dakwah. Suri teuladan mak Nabi hana cok. Meunyoe mantong na judi lam gampông chip, dakwah-dakwah, nyoe lheueh habéh dakwah. Meunyoe mantong judi, cok mimbar, tot keudeh. Pakon? Lahé Nabi Muhammad rahmatan lil alamin. Toh rahmat lahé Nabi. Salah saboh jih, jameun yoh gohlom lahé Nabi Muhammad, jahiliyah, judi nyoe mak lagèe ié beungoh. Zina masa jahiliyah lagèe olahraga pagi. Keuneuk peugah nyoe keuh perbuatan para jahiliyah, jahiliyah jameun. Lheueh lahé Nabi Muhammad, neubasmi judi nyoe. Nyoe keuh nyoe rahmatan lil alamin lahé Nabi Muhammad neupinah judi. Maka tanyoe gampông nyoe, lheueh maulid, judi nyoe bèk na lé lam gampông. Ka mak, kembali kepada haba sot. Tanda umat Nabi Muhammad beutôi-beutôi gaséh, tanda umat Nabi Muhammad beutôi-beutôi teugas ngon ureueng kafé. Oka na mak, deungoe mantong. Ha? Hana glak neuh. Ha? Pane glak meuduek beudai maté keu. Mak meutuwah ayah berbahagia. Nyang keudua tanda umat Nabi Muhammad beutôi-beutôi. Allah peugah lam Al-Quran, "Ruhama'u bainahum." Gaséh sayang sesama ureueng Islam. Droeneuh mak nan paki-paki. Sabe keudroe-droe mawalimah mawaramlah nan paki. Geutanyoe bak sering neukheun-kheun, "Maté kah han kujak, maté kah han kujak lôn, maté lôn bèk kajak kah." Ka maté mandua soe neujak lom. Nyoe bèk lé lagèe nyan. Beu lôn peugah bacut jeuet. Punca paké ureueng lam gampông lam teumpat mak, lôn peugah. Ho ka na Abu, punca paké ureueng lam gampông lôn peugah. Nyang peurtama, wab jabatan. Contoh mak, nyoe ka tolong keu pemilu, keunan watèe rab pemilu. Beda pilihan silahkan, tapi bèk sampai gara-gara beda pilihan tanyoe masyarakat gak ada kesatuan, adu adun bungéh. Ada nyang kheun lom, nyang dong rot pulan asoe neuraka, nyang dong rot pulan asoe syeuruga. Soe jamin, oh? Seutereng lam gampông nyoe. Ada beureuti-beureuti tim thoh na, tim thoh. Hai, tim thoh. Nyan ijok moto Avanza lhèe buleuen. Ijok péng bacut, nyan beubucok roh na pajoh lé. Duek bak keudè kupi kali nyoe, tapiléh Bapak Pulan. Meunyoe meunang Bapak Pulan, di desa Teungku Laweueng nyoe tapeugah jalan tol lhèe tingkat. Nyan yue galo. Nyan haba-haba raya ju moto rental saboh lhèe buleuen. Óh lheueh nyan jak ié tangen lom. Lhèe buleuen, cok pulang. Nyan bucok roh na pajoh lé. Njon bapak nyan cok. Hah, cok. Bapak nyan cok, cok, cok. Nyang ireum deungon nyan, beda pilihan silahkan. Tapi pakon mak beda? Ureueng Aceh hai mak, ureueng sabe-sabe keunong plek ié lam punggong. Oh, sabe plek ié lam punggong. Keutereng tanyoe. Nyang duek parlemen gob. Nyang duek kursi mewah gob. Dia paléng-paléng keu kursi atong mana duek keudè kupi. Peue dak lom habéh-habéh. Nyang hireuen deungon nyang caleg nyang hana meunang, dibloe kupi lé nyang meunang. Lheueh habéh pemilu, awaknyan ka göt sabe keudroe-droe. Nyoe nyang maksud keuneuk peugah lôn nyoe. Lé awaknyan, lheueh habéh pemilu ka göt. Imeuwawa tuboh, imeuselfie-selfie dua ai. Tanyoe lam gampông, nyang pajoh péng 50 ribèe, peuté tim-tim thoh. Trok 5 thôn tan-tan göt sabe keudroe-droe teuh. Na ladôm ukuran hana göt na dong. Geujak Teungku Imum geupeugöt hana göt adoe ngon aduen. Geujak Pak Geuchik hana göt. Pajan göt, teupeugöt lé bui. Lôn peugah ceurita saboh. Lôn peugah ceurita. Jameun meunoe mak, na ceurita saboh lôn peugah. Na jameun mak, Ileman ngon Damri, pih keu Ileman inoe. Ganti ka gabuek lom, ka maté keu nyoe. Ileman ngon Damri dawa sabe keudroe-droe. Ileman adoe, Damri abang. Beudôh Teungku Imum, jak bak adoe eleman. Beudôh Pak Geuchik, jak bak adoe meuriaduen. Sama dengan maséng-maséng mendamaikan tu. Kheun Pak Geuchik, "Hai Damri, idroe ka nyoe aduen eleman, nyoe. Nyoe pemilu ka jameun ka abéh. Bèk that kamoe paké-paké lé, dan meugak-gak deh, keupeue tamah abéh-abéh that na." "Pak Geuchik, na pingin duek lam beurada? Meunyoe pingin jak peutak bak droe tulông." Beudôh Pak Geuchik geuwoe peuet nyan, pum, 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 pai, peue Honda, geugaih awai ju. Teungku Imum jak bak Damri. "Damri, idroe ka aduen keu eleman nyoe. Idroe keu eleman ka adoe, idroe ka aduen nyoe. Bèk that kamoe paké-paké lé." Sama dengan Teungku Imum peudamé eleman adoe, Pak Geuchik peudamé Damri aduen. Han damé cit. Ikheun lé eleman, "Teungku Imum bèk na boh toke, Teungku Imum, tugaih droe Teungku Imum dong." Dudoe paih meurumpok, kakak mak. Geutanyong lé Pak Geuchik, "Kiban Pak Geuchik?" "Pane." "Ah, tidak peugah Damri, lakèe peupo droe lam blang." "Man, eleman?" "Eleman sama cit." Hana kutu'oh peugah, ka keuh cok keusimpulan, eleman ngon Damri hana hasé geupeudamé lé Pak Geuchik ngon Teungku Imum. Paih bak saboh uroe mak, keunan daerah nyoe na mak. Ya lé-lé bui lam blang. Bui pajoh-pajoh lampôh ataupun lam blang. Bai droe-droe eleman ngon Damri lé-lé bui. Eleman ka adoe, Damri keumbang. Meuipok di eleman lé bui. Nyoe cerita mak. Ikeu Damri. Oh, mipah lé bui. Ah. Lé bui. Palak lé bui. Panthan eleman. Icok eleman lé Damri iba rumoh sakét. Paih rumoh sakét ka jaga. Ka sadar. Paih eleman. I Damri pak panthan lom. 2 minét jaga panthan lom. Ikheun lé Damri, "Leman, walaupun apa cerita lôn keuh adoe. That jaga lôn. Sama-sama lakèe meu'ah." Eleman, "Bang, bèk dong paké-paké lé dua, Bang. Lakèe meu'ah, Bang, lôn seulaku adoe." I Damri pih meunan. Sama dengan tacok keusimpulan bèk panyang cerita inan. Dum nan hék geupeudamé lé Pak Geuchik. Dum nan hék geupeudamé lé Teungku Imum. Han damé. Barô damé, watèe peudamé lé bui. Nyan na beureukat ipok lé bui. Nyoe bèk meunan, mak. Oh, beda pilihan silahkan. Bèk sampai meunan beda-beda, sampai ka udeb-udeb maté that na. Aduh, jak bak lapangan lagèe nyoe na. Jak bak lapangan peugah lom. Meunyoe meunang lom, ureueng droe hana teupeu pih. Kali peugah hana teupeu, peue piléh. Ibi sirop cap patong saboh saka sikilo ka habéh dok tanyoe. Habéh-habéh plek lam punggong. Ladôm jak keu banyoe jak beungoh. Nyang peureulèe kupeugah kon nyan mak, gara-gara partai tinggai seumbahyang tanyoe dum ladôm. Trok ni kata nyan, demi jeuet tinggai seumbahyang ketimbang partai. Dum nan fanatik jak. Jak beungoh, dong bak lapangan. Jok péng 50. Ladôm na aneuk miet seutôt, "Mak, lôn kujak." "Kawé kah keu jak bak nèk keuh." Kau mita 50. Dong bak lapangan, hidup, hidup. Tajak beungoh. Trok masa mata hidup-hidup nyan. Lôn tinggai seumbahyang, asa tinggai hidup, hidup. Icalèk nyang meunang udeb. Ibloe moto Pajero, Fortuner, rumoh mewah, dia maté deh. Gamak. Nyang ék moto mewah gob, kursi mewah duek gob, rumoh mewah gob, peue ka buet deh. Beda pilihan silakan, tapi sampai paké-paké ma. Empat makan. Tengok dia kedi menang. Ada meeting saya tak aneh perumun ji. Bak man telepon. Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif. Tunggu setelah 5 tahun kemudian. Mang tho keu yue preh lom. Ipeugah lé operator. Operator api. Umpama kan? Nyan paké ureueng wab jabatan. Nyang keudua, paké ureueng lam gampông wab péng. Mak, bèk sampai gara-gara hana ibi rumoh duafa droeneuh ka beungèh deh. Keu tokoh-tokoh bèk mak. Ureueng nyoe hana doa meutimang pih. Hana ibi rumoh duafa, neumeudoa mantong, beumeurumpok rumoh peuet fa rayeuk rumoh nyan. Hana ibi duafa, ubak ibi peuet fa meurumpok. Ladôm ureueng adak jih péng BLT nyan bèk habéh-habéh jih. Na inoe mak. Contoh, ipeugah pengumuman malam. Pengumuman, teungoh beungoh seluruh masyarakat Desa Teungku Laweueng Neujak u meulasah poh 10, na pembagian BLT. Geudeungoe lé nèk ka tuha. Hana göt that geudeungoe. Cong! Peue peugah pengumuman buklam cuco. Pengumuman nèk ibi péng BLT. Kiban péng BLT nyan cuco? Péng corona nèk. Dum lôn ibi cuco. Nyan ibi sibuleuen 300 nèk. Meunyoe ipeusaho 3 buleuen 600. Ibi cuma-cuma cuco. Nyoe nèk. Hana bayeue, hana. Alhamdulillah ya Allah, kupanyang umu corona nyan. Maka hana habéh-habéh corona. Lôn doa panyang umu kok jai. Keumpat mak, bèk paki-paki tanyoe. Lôn peugah mak konsep göt gampông bacut lôn peugah. Geupeugah lam kitab Taghribatul Abrar mak meutuwah ayah meubahgia. Konsep göt gampông mak beuna peuet boh peukara lam gampông nyan. Apabila lam gampông nyoe mak hana peuet boh peukara, gampông nyoe mak hana akan göt sampoe kiamat. Nanggroe nyan hana akan göt sampoe kiamat. Nyang peurtama mak, mangat göt gampông, lam gampông nyan beuna beuet. Na beuet inoe mak? Halo, na beuet inoe? Pat beuet mak majlis taklim? Pat? Neuseuôt hai. Pat? Dum pat na? Di meulasah. Ramé ureueng jak. Han lôt, ha? Han lôt aneuk pat duek ulak, ha, tinggai lé duek rumoh, ha? Kon teukeudar na beuet mantong. Ladôm teungku, i kamoe le teungku beuet majlis taklim, sibuleuen teungku kan peuet droe teungku. Kamoe gantoe-gantoe lom teungku, bèk bosan, surah that-that. Ureueng jak na? Teungku majlis taklim na ureueng jak na meulapan droe ureueng ka tuha. Oh, jak majlis taklim. Jak majlis taklim. Han göt gampông. Nyoe keuh jeuet mak meutuwah ayah meubahgia. Mangat göt gampông, adak majlis taklim, paih beuna peuraturan. Anu, neukalon kamoe Pidie Jaya mak, nyoe jeuet cok contoh ureueng droen. Jeuet neucok contoh ureueng droen mak. Di Pidie Jaya na peuraturan kamoe lôn hana mandum. Apabila lam gampông hana hadir majlis taklim, sigoe dua goe, tokoh-tokoh bloe saka sikilo jak u rumoh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saka keudroe. Peue saka? Saka. Dua goe hana ijak meudatai jeuet saka sikilo. Engkai teumike keudroe. Bak kali goe hana ijak. Koh hubungan udeb maté. Teukeudi na ureueng meuninggai, jak sagai. Peubuet fardu kifayah peuet boh peukara, keuglah ngon Allah Taala fardu kifayah. Óh lheueh nyan, 7 uroe, 7 malam, jamé peutimang keudroe. Teukeudi hana hadir majlis taklim, intat linto, intat keudroe. Dara barô, preh dara barô, preh keudroe. Jalan nyang keu peuraturan, alhamdulillah jalan. Peuraturan resmi, teken polsek, teken Pak Danramil, dan teken camat, teken Pak Geuchik. Stempel. Alhamdulillah jalan. Anu. Keumpat mak kan? Ha, mak ni jak beuet mak. Tarku ta'allumi kabiratun mak. Membiarkan diri dalam kejahilan dosa rayeuk. Le that faedah ni jak beuet mak. Bèk boh-boh ni jak beuet mak beuh. Nyoe kana dayah barô lom bèk boh-boh. Droeneuh mak ni jak beuet. Neugrak gaki uneun di rumoh neunek lam até ni jak beuet. Geubi pahala 10. Neugrak gaki wie, geuhapus dosa 10. Teungoh neujak-jak, niet lam até mantong ni jak beuet, dipok lé honda, dipok lé moto meuninggai, geubi pahala syahid lé Allah. Pahala syahid mak syeuruga peuet. Hana ni jak beuet, neujak-jak teupok. Nyan meurumpok pahala caheueng mak. Beda caheueng ngon syahid mak. Ka mak kan? Mak meutuwah ayah berbahagia. Ha, nyang keudua, mangat göt gampông, ureueng kaya lam gampông beupeumurah. Mak, daerah nyoe ayah na ureueng kaya-kaya kriek inoe? Tan ureueng kaya kriek meunoe. Harta geuh na, geupajoh han, geuseudeukah han, geubantu dayah han, geubantu meuseujid nyan. Rukok pih bloe tan, kok bak. Kok bak, kok bak, kok bak. Nyang leubeh parah kon nyan, lakée sibak, lam punyueng sibak lom, kok parah ureueng. Lakée sibak cok dua bak. Bak keupeue mak harta dum-dum that, mak keupeue harta dum that mak. Mak meutuwah ayah berbahagia. Harta teuna han tabantu dayah. Han tasumbang nyoe dayah deungon bantu. Deungon dayah deungon bangun. Han tabantu dayah. Han tabantu keupeue harta dum that. Mak meutuwah nyang berbahagia, geupeugah lam Al-Qur'an, aneuk harta titipan Allah. Gét tapeuguna menjadi rahmat bagi geutanyoe. Hana gét menjadi malapetaka bagi geutanyoe saat tawoe bak Allah. Mak meutuwah ayah berbahagia. Teuingat lôn tuan mak ayah, lhée boh perkataan hikmah ulama Minangkabau, Abuya Hamka. Peue neukheun lé Abuya Hamka? Harta dimakan jadi kotoran. Nyang tapajoh-pajoh mak keudeh peunoh lam tabong WC. Puf, puf, lam tabong WC peunoh. Nyang tapajoh jeuet kotoran, nyoe kalam hikmah Abuya Hamka. Nyang keudua, harta ditinggal jadi rebutan. Nyoe masalah jih mak. Droeneuh mak na blang, droeneuh mak na buet, droeneuh ayah na moto. Saat maté droeneuh mak, maté droeneuh ayah. Keujadian droeneuh takalon, ahli waréh nyang cok pusaka, bak nyang cok pusaka ahli waréh. Mubacut dan tinggai geutanyoe, han patéh. Contoh mak, droeneuh meuninggai. Na neukeubah blang, na neukeubah lampôh macam. Taneuk deungoe keumangat punyueng mantong, bukon lé ahli waréh. Nyoe kan masa udeb kak, na keubah blang teukrek, hana peue-peue. Tacok blang nyan, tawakaf keu dayah, ngon ilée pahala bacut keu kak, leubeh piah tadroe keudroe. Piôh! Piôh! Laén na lom! Hana tadeungoe. Meunan cit. Nyoe kan masa udeb droe na moto, na nyoe, na blang, na neuheun, na pulang puléh. Uroe phon meuninggai, nyan moto nyan keu lôn. Lôn aduen nyang phon, nyang meuninggai adoe. Tuan inong terakhir, rumoh nyan keu lôn. Aneuk inong ada Aceh Pidie beuh. Uroe phon barô meuninggai. Ahli waréh meureubot-reubot harta. Nyoe keuh nyoe geupeugah lé ulama Minangkabau, Abuya Hamka, harta ditinggal jadi rebutan. Mak meutuwah, bunoe na kamita sumbangan, mita seudeukah, neujok 2000, nyang keu nyan ata droeneuh mak, ata droeneuh. Na neuwakaf simeter tanoh. Nyoe keuh nyoe ata droeneuh mak, walau droe mak na moto, na péng, na méuh, nyan ata gob, hana makon droe mandum gob, kon bu mandum gob. Bék tapike ka adoe aduen mak teuingat keu tanyoe uroe nyoe. Aneuk mantong keujadian mak, bila hana ileumé agama, bak harta item habéh-habéh. Ye pat kisah ilakée ngon. Nan baca berita mak. Hah? Nah, ilakée ngon ni pak. Sidroe aneuk digugat mak 70 thon. Mak 70 thon digugat lé aneuk. Na seupetak tanoh, na rumoh lhée tingkat, tanoh 894 meter. Ipeugah lé aneuk nyang phon, peue ipeugah? Tanoh nyan hak jih, sehingga mak dan keuluwarga nyang duek bak rumoh nyan digugat, diusé. Cuba takalon mak. Aneuk droe teuh, harta droe teuh. Aneuk darah gapah droeneuh mak. Aneuk hék neupeulahé, hék neudidik. Watée lahé mak, nyawöng tarohan. Óh lheueh nyan watée rayeuk, cukôp hék mak. Saboh jamok neujaga, bak saboh bijéh neupeuet-peuet. Sijuek neupeulimbot, ugôb neupeuhah. Tapi di aneuk budok nyan, watée rayeuk jih geupeusikula lom, abéh péng, ma diusé, dum nan, paléh, paléh, paléh aneuk. Man nyoe-nyoe aneuk tameuhabéh harta. Tameuhabéh. Dum nan balasan uroe nyoe mak nyan bak harta. Keujadian cit neubuka mak. Neupiké kiban mak. Kiban padahai dum nan tega aneuk. Padahai mak meutuwah ayah meureubahagia. Limong boh ié bak ureuëng syik, hai tabalah jasa teuh. Limong boh ié nyang teubiet bak ureuëng syik, hai taboh yum di tanyoe aneuk. Nyang peurtama mak, darah watée ureuëng syik neupeulahé tanyoe, dum na darah. Andai kata ureuëng syik geuyue gantoe aneuk meutuwah, ka usé lôn uroe nyoe, ka gugat lôn aneuk. Darah nyang habéh lam tuboh lôn bak geupeulahé lôn, ka bayeue aneuk beuh. Aneuk paléh ka bayeue. Hai tabayeue mak. Ka taboh. Hai taboh yum mak balas jasa ureuëng syik. Nyang keudua, ié keutuban, ié teubiet watée ureuëng syik peulahé tanyoe. Ié peumulus nyan, dubna abéh ié tuboh, hai tabayeue mak meutuwah. Nyoe keuh nyoe ié nyang na beureusi, rayeuk that-that jatah hai taboh yue. Nyang keulahé mak, keuringat ureuëng syiek. Watée neupeulahé tanyoe, watée neudidik geutanyoe, neupeurayeuk tanyoe, ié reuôh ureuëng syiek juga hai taboh yum tanyoe, hai tabayeue mak meutuwah, hai tabalah jatah. Nyang keupeuet toh, ié na bak ureuëng syiek, nyang hai tabayeue, hai taboh yum, hai tabalah tanyoe. Toh mak, ié susu nyang geubi lé ureuëng syiek keu geutanyoe. Andai kata mak nyan geuyue bayeue, aneuk bayeue 2 thon ka piep susu lom. Saboh tép bayeue padub. Mampu lam model aneuk. Padub boh tép, dua na bayeue. Maka jih bék cuba-cuba mak tanyoe ngon ureuëng syiek mak. Nyang keulimong teurakhir, ié mata ureuëng syiek, hai taboh yum, hai tabayeue. Watée neumeudoá keu tanyoe aneuk, neurok ié mata, "Ya Allah, aneuk lôn, ya Allah, walau lagée nyoe keu lôn, ya Allah, neubi beumudah raseuki, ya Allah, beupanyang umu, ya Allah, beuglah daripada segala mara bahaya, ya Allah." Neupeulapang raseuki aneuk lôn, ya Allah. Hai taboh yum mak, hai tabayeue. Ié mata ureuëng syiek watée neumeudoá keu tanyoe aneuk. Limong boh ié mak nyang na bak ureuëng syiek. Bék cuba-cuba mak nyang gugat ureuëng syiek mak. Maka jikheun lam peupatah, sidroe ureuëng syiek, 10 aneuk ék geupeutimang. 10 aneuk, sidroe ureuëng syiek mutlak-tlak crôn bak peutimang ma. Na i gampông nyoe mak? Ha? Keumpat mak kan? Harta ditinggal jadi rebutan. Takoh inan. Nyang keulhée saboh teuk neupeugah lé ulama Abuya Hamka. Peue nyang keulhée? Nyang beutôi, nyang göt, nyang keunyoe. Harta yang disedekahkan jadi amalan. Na neuwakaf tanoh simete dayah nyoe, nyoe keunyoe jadi amalan keu droeneuh mak. Neubloe tika musala, neujok u dayah, iseumbahyang aneuk miet nyan, neuniet wakaf, seulama tika nyan mantong dipergunakan, jeuet jipakée lé ureuëng seumbahyang, sabe-sabe ngalir pahala mulai inoe sampoe di yaumil kiamat. Maka geupeugah, seudeukah paleng göt wakaf. Seudeukah biasa neukhauri saboh bu keu aneuk yatim. Nyoe sigoe bu nyan geubi pahala keu droeneuh. Tapi meunyoe neuwakaf, mulai i donya neucok pahala sampoe akhirat. Neuwakaf tanoh, sabe-sabe neucok pahala leubeh-leubeh bak dayah mak. Digilhö lé aneuk dayah. Peulom nyoe neuteumeung wakaf, neuteumeung wakaf mon lagak lom. Mon neuwakaf cukôp lagak. Icok ié dijép lé aneuk dayah, ditueng seumbahyang, cukôp lagak mak. Maka nyoe meunyoe dayah nyoe gohlom na mon, beumeulomba-lomba neuwakaf mon. Bék meulomba-lomba apa abéh ié mon dayah. Tanyoe seuréng ladôm meunoe. Lakée doá, mudah-mudahan gampông nyoe hana. Kon meulomba bantu dayah, meulomba peupapa dayah. Mak meutuwah, ayah nyang berbahagia. Nyang keulhée, untuk göt gampông geupeugah lam kitab nyan, adil umara, adé peumimpin. Makna adé, nyang hak tapeuhak, nyang hana hak bék peuhak. Droeneuh mak beurhak meuneurima PKH, layak geubi adé peumimpin. Droeneuh mak beurhak meuneurima BLT, layak geubi adé. Hana geubi zalim. Nyang keupeuet, mangat göt gampông, doail fukara. Tanyoe ureuëng gasien, hai tabantu gampông, hai tabantu dayah, ibadat keu Allah, meudoá. Bék Cina lagée Cina gasien. Toh Cina gasien, i donya aweng becak, ceuat, ceuiet, ceuat, ceuiet, Islam hai tamong. Meunan cit, inoe duek-duek troe, tajak u laôt hana meurumpok péng, udeb duek-duek troe, rumoh di sampéng dayah, rumoh di sampéng meunasah, saat azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, mantong bak jalan, paroh-paroh leumo gob, lululup, lululup, lululup. Nyan beda ngon Cina, sineuk sagai. Cina 16, gobnyan 17. Untuk göt gampông beuna, yaitu doa fakir miskin. Mak meutuwah, ayah nyang berbahagia. Ka, nyang keulhée. Tanda umat Nabi Muhammad beutôi-beutôi nyang keulhée mak, tarahum ruka'an sujada, na rukuk sujud, na seumbahyang. Maka mak dan ayah tuan muliakan bandum. Teugadang tuan peugah masalah seumbahyang, mak, lôn peugah ceurita saboh jeuet, mak. Deungoe ceurita, mak. Ka seungab na goe. Jameun mak kan na sidroe ureuëng mak. Sidroe ureuëng jameun. Hantom pernah geujak seumbahyang, 14 thon kon gampông nyoe hantom pernah geujak seumbahyang meusigoe. Di gampông nyoe na mak. Hantom pernah jak seumbahyang meulasah. Adum ka na mak. Model-model tuan lagée nyoe teungku, lakoe rini lôn gét that ureuëng. Dum na gét, 14 thon kan kawin ngon rini lôn, hantom pernah ijak meulasah. Malée keu ureuëng teungku jih, cukôp gét ureuëng, sabé-sabé saja rini lôn. Nyan meunyoe na tuan lagée nyan, tuan nyan ka pungo. Teungku, lakoe Ratna lôn cukôp gét keu ureuëng. Ka 14 thon ka meukawen keunoe teungku. Meusigoe hantom jak keutroe meulasah. Watée ureuëng, iteubiet rôh-rôh ju. Cukôp gét meulintée lôn nyan. Nyan meunyoe lagée meulintée hai tuan, neubloe seumén saboh, anoe sikhan moto ubeuet, neulawok neucor meulintée. Mak meutuwah, ayah berbahagia. Tingkat haba peugah mak, jameun na sidroe ureuëng mak. 14 thon kawin gampông nyoe, saboh cuntoh. Hantom pernah geujak seumbahyang meusigoe. Bak saboh uroe ikheun lé ureuëng sampé rumoh. Peue lakoe lôn ganteng, leupah ganteng teungoh gantung. Hantom pernah geujak seumbahyang meusigoe, sabé-sabé peugah. Paih geuwoe lakoe meupeugah, "Bang, sabé-sabé peugah lôn sampé rumoh, hantom pernah neujak seumbahyang meusigoe. Neujak bak seumbahyang meulasah, malée deuh bang ka 14 thon kawin keunoe, aneuëk ka padub boh, hantom pernah neujak seumbahyang." Leutah geujak, duek ngon batat ureuëng han geujak jih. Paih bak saboh uroe ka palak ureuëng inong nyan, geupasoe bajée lam taih mak, geupeuduek pintoe geureubang, teugoe lakoe meugeudeumpang deukieng, "Bang!" 14 thon kan kawin ngon lôn hantom na pernah neujak seumbahyang meusigoe. Meunyoe uroe nyoe neujak seumbahyang, ka jeuet peutak keudeh. Bék woe lé keunoe. Teuingat gurée nyang gawat that peurumoh droe beurokah hantom lagée nyan. Peue ka keunong corona peue? Thon ureuëng agam nyan, atau ureuëng inong nyan, bang kon gura-gura. Uroe nyoe hana woe ka jeuet peutak. Teuingat ureuëng agam nyan han tawoe, han tajak seumbahyang, hai biéh rumoh. Biéh peunteng jaga sijuek meukeukot lom. Thon ureuëng agam nyan ka beureh, gèsè na keuneuk jak. Ureuëng inong pulom awak Teungku Syik, nyoe daerah lah nyoe, tumpang keu ié. Wah, na kujak. Hah? Palak lé. Beudôh ureuëng agam nyan mak manoe-manoe, manoe-manoe. Óh lheueh geumanoe-manoe mak geudong lemari pakaian, nyoe 14 thon hantom kujak seumbahyang. Peue teuma kupakai mangat cocok, bék sampai malée. Ka mak. Paih geucak bak lemari pakaian nyoe, nyoe kupakai ija krong. Hantom pernah kujak seumbahyang, cocok. Lheueh geupakai ija krong geuluh bak kaca. Oh ma, nyoe kupakai ija krong, hi tokoh masyarakat dong. Ka hana jadi. Cok ija krong nak bék malée, kana lagée ureuëng hantom pakai kupiah. Teuga pakai entah ureuëng keu kalon deungon nyan mandum. Damai peureumeun that. Pakai ada luli. Lheueh pakai luli, seumbahyang 14 thon hana kujak. Kupakai luli, cocok. Geuluh bak kaca. Oh ma, hi mugée leumo lom. Hana jadi cit. Talop-talop lom deuh luwi ija mak. Ata geumeunikah jameun. 14 thon ka. Gobnyan jameun pijuet lagée lôn, inoe ka teumbon. Kan ka sarat luweue. Hana karan bak punggong luweue, bak punggong luweue ka meutampa binoe. Oh ma, nyoe sopan, luweue ija lagée luweue ureuëng dayah pakai. Cocok tapakai tajak seumbahyang. Geujak deh, sira geujak kheun bak peurumoh. Hai peurumoh lôn. Nyoe kan beuet cit ka hantom kujak. Peue doa tabaca di rukuk lé seumbahyang, bék malée kon teuk. Tol ureuëng inong hai bang bék neumayom lé. Keu hana peue baca doa lé. Uroe phon hana baca doa sapeue bang beuh. Teuingat lakoe ék nyan hana baca doa sapeue seumbahyang. Tira-tira geujak ureuëng agam nyan geudeungoe su peurumoh teukrek. Bang, oh droe meunasan neupeubuet lagée gob peubuet bang beuh. Ileumèe dan gak beuh hantom meugapai tetapi haba peurumoh. Lôn peubuet lagée gob peubuet, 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 lôn peubuet lagée gob peubuet. Trok meulasah mak, jak tui seumayang. Tui seumayang phon karah jaroe, keudua karah babah. Kana ureuëng hana muphom hana ileumèe, paih geujak kala. Oh, ya jeuet ié mandum gob meulasah. Cit peureuteh awak beu-o bloe ié siulang 5000 awak kriek-kriek nyan. Padahai nyan tui seumayang. Geu-eu keudeh ureuëng rhah gaki. Oh, rupanya teugalom tamong meulasah pih rhah gaki lé, ya. Ma kutong meulasah geudeuet lé Teungku Imum lé. Singkat haba na peugah hana geutueng ié seumayang, hana ileumèe. Tamong lah langsong. Saf peurtama paih likot Teungku Imum. Beudôh Teungku Bileueng tamat. Kah, tamong Teungku Imum. Keu Teungku Imum. Saf beudepat beurapat bék meujungkat. Keu Teungku Imum. Takbir Teungku Imum. Allahu Akbar. Beubék lé mak, teuka lôn peugah ceurita nyan. Lôn peugah takbir bacut jeuet mak. Nyoe geulantoe neubeuet bacut mantong. Neu keunoe mak, takbir seumayang beutôi neu keunoe, nyoe inoe peuduek. Allahu Akbar. Pat tapeuduek mak dan ayah? Di watée peuthat, diyueb dah. Meunoe peuduek beubeutôi. Ladôm ureuëng meunoe takbir mak. Allahu Akbar. Lagée lé lengong. Nyan nyoe lagée takbir jak rot. Allahu Akbar. Lagoe jih. Pakon lôn peugah lagée nyan? Beutôi takbir, beutôi rukuk. Salah takbir, salah rukuk. Neu keunoe. Nyan takbir lagée yue lam kitab, lagée peurintah ulama, beutôi. Allahu Akbar, rukuk beutôi. Allahu Akbar, tanda beutôi. Salah, Allahu Akbar. Takbir salah, rukuk, Allahu Akbar. Tagoe jih. Ladôm ureuëng takbir seumayang mak, pakon han geujak beuet, ya Allah, macam model. Na ureuëng takbir seumayang mak lagée ureuëng tampa ureuëng. Na gampông nyoe? Teuring lam puasa tarawih macam model na. Lagée ureuëng tampa ureuëng. Bang geudong meunoe. Usalli fardha maghribi salasa raka'atin mustaqbil kiblati atan ba'abillahi ta'ala. Allahu Akbar. Ladôm ureuëng takbir seumayang mak, lagée ureuëng tulak moto reuloh, pakon jak beuet Allah. Bang geudong, usalli fardha maghribi salasa raka'atin mustaqbil kiblati atan ma'muman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Pane moto lom seumayang. Ladôm ureuëng takbir seumayang lagée ureuëng tiek jeue. Nyoe na keujadian dum. Bang geudong meunoe. Saja nyang peureulée Isya peurakaat lé keu imum hadap kiblat karena Allah Taala. Allahu Akbar. Pane jeue seumayang. Tapi nyoe mak lhée boh contoh nyoe, walau lucu dan kalon hana bahaya. Nyang bahaya mak geupeugah lam kitab Ianah dalam takbir was-was, wéh-weueh, ragu-ragu até, hai lôb-lôb niet. Meuefek peugah lam kitab Ianah di dalam rhot keu pungo. Contoh, na inoe peue hana? Takbir lagée nyoe bahaya mak, rhot keu pungo, orang gila. Neu keunoe contoh. Na inoe peue hana? Allah. Allah. Akbar. Tantang niet lagée geumok tronton meunan. Nyang meunyoe na ngon lam gampông, Allah, Allah. Na takbir 12 goe. Neujak likot tumbok tumbar. Tumbok. Nyoe bahaya keuh, salah-salah rhot keu pungo. Lôn peugah mak, pakon peunyeubab takbir Allah, Allah, wéh-weueh kheun. Nyoe bahasa kamoe dayah wéh-weueh. Geupeugah lagée, peunyeubab nyan digoda lé Iblih gara-gara treb lam WC. Maka wéh paleng lé Iblih geupeugah lam kitab, nyang peurtama paleng lé Iblih lam WC, nyang keudua mak meutuwah paleng lé Iblih lam kama manoe, lam palang mon teumpat manoe. Maka jih mak, mangat bék digoda lé Iblih, watée tamong lam WC, bék sampai seumbahyang Allah, Allah, lé neutôk ék teubiet aju. Ha? Neutôk ék teubiet aju. Ha? Neutôk ék teubiet aju. Maka babeh-babeh deungon dakwah. Bang Teungku, bukan neutôk ék teubiet aju. Meuneuntôh neutôk ék, pum, teubiet aju. Ai tamong gok teupeu beutayang dua krek. Kon meunan. Makna jih lé neutôk ék teubiet aju, ada neurah ék mak, teubiet aju bék treb lam WC, digoda lé Iblih. Man sering ureuëng inong hana digoda lé Iblih, ka nyoe. Watée tamong lam WC mak ayah neutôk ulée, bék cok ék lé Iblih labu bak ulée. Sering ureuëng agam, nyang treb lam WC ureuëng agam, ureuëng inong hana. Contoh, ureuëng agam pakon digoda lé Iblih. Sering bak ureuëng agam seumbahyang lagée nyoe. Allah, Allah, pakon? Tamong lam WC piep rukok tantu blek dua bak lom. Sering kejadian. Bagai. Teubiet, ama api-api. Asap ék droe dari ruh ama api. Nyoe keuh jeuet mak digoda lé Iblih, Allah, Allah, ka saboh. Nyang keudua, peunyeubab tanyoe, pakon seumbahyang Allah, Allah digoda lé Iblih lam takbir seumbahyang, seolah-olah niet nyan hai lôb-lôb, hai lôb-lôb niet. Pakon peunyeubab? Gara-gara mak watée tamanoe hana tapakai ijarah, kain basahan. Teuma sering meunoe, meunyoe tanyoe palang mon ureuëng gasien na pakai ijarah, ka nyan mak? Hai peue hana pakai ijarah? Bintéh palang mon bleuet. Hana pakai ijak namiet kurék. Bintéh palang mon, tapeugah keureutah plastik itam. Tamanoe teulanjang. Jak namiet. Oh, kuah. Hana mungkin. Nyang paleng sering tamanoe teulanjang pat mak? Tatamong lam WC, teumpat manoe ureueng kaya, ya mak kan? Teumpat manoe ureueng kaya cukôp lagak Abu. Kira tutôp arat rapat, pakai AC lom, pakai shower lom. Pakai shower teumpat manoe ureueng kaya that ateueh nyan. Ladôm tiga-tiga tamong. Salah tigon. Peureulèe ilupi harôm tiga itu, oh, maté geuh. Ka. Tatamong teumpat manoe ureueng kaya, taneuk bak sangkotan. Beuna mak ija rah, ija basah. Tabuka bajèe nyoe, beuna ija seulaén. Hana barang. Ingat haba lôn, lam teumpat manoe cukôp le Iblih. Meutamanoe teulanjang, jieu lé Iblih. "Eh, ma, awak desya Teungku Laweueng ngon pat." Manoe teulanjang, bèk tuwoe. Lam WC, teumpat manoe paleng le Iblih. Iblih duek bak sagoe. Rondon manoe jeuet brôk. Ha, hana shower, ha? Hana shower. Kupitik teuga bak tanyan tu. Ikheun lé Iblih. Maka jeuet takbir, Allah, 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 nyoe keuh nyoe penyebab. Maka watèe neumanoe mak bèk teulanjang, neupakèk kain basahan. Gampang mak kan? Bèk neumanoe meunan-meunan ju. Peulom nyan, meuapi-api, meuapi, bina hoyang na meuapi-api. Pakèk mak, pakèk ono, pakèk ono. Ayo lé Iblih nyang peue lampu, 70 watt atau 90. Merek hana sang. Ladôm bola-bola kama itam bacut meunan. Hana gak trang uli. Ka lheueh bintéh-bintéh lalat. Bèk sampai meunan, pakèk kain basahan. Mak meutuwah, ayah yang berbahagia. Ka mak, keumbali bak ceurita nyang sampai dalam nalé na. Itu, amanah peurumoh, peubuet lagèe gok peubuet. Bèk tuwoe ceurita, ka tapeugah nyan ka tuwoe ceurita bunoe. Ka, takbir di imum. Allahu Akbar. Ureueng meunoe amanah peurumoh, peubuet lagèe gok peubuet. Ka mak, takbir cit. Allahu Akbar. Teungku imum baca Fatihah, artinya baca surat. Padahai ka geurukuk. Allahu Akbar. Amanah peurumoh peubuet lagèe gok peubuet. Oh, rukuk lah sampai. Rukuk cit. Allah, tidak rukuk, luwa ka keutat. Meutampai punggong. Rek, beukah. Beukah luwa teupeue, bateue sembahyang hana teupeue. Ka beukah punggong kèe. Geu-eu lé ureueng likot, nyang peue meugaréh meunan. Ka puok cok, gok meunan lé gok. Ureueng likot nyoe na geujak beuet. Na pengumuman malam nyoe na beuet, tapi sampai Teungku seumeubeuet. Nyan ka beukah luwa jih. Lam até ureueng likot nyan, geupeugah lam kitab, meunyo ta-eu ureueng bateue sembahyang, payah tegur, payah bithèe. Han tategur, han tabithèe, tanggong jaweueb tanyoe, han kutem droe kuh. Meukiban cara, nyang na geupeugah lam kitab, meunyoe teungku imum salah, yue kheun subhanallah bak ureueng agam, ya. Ureueng inong kon teupeu. Nyan masalah jih nyang salah makmum. Nyang geukheun subhanallah, geupike lé teungku imum peue salah gobnyan. Gobnyan hana salah. Kiban cara. Hana cara laén bak geupike, an jarot neucu-cu. Tira geurukuk aju. Allah, dua, kedua. Paih keunong bak GLM reubeukah lu. Nyan tapi teuingat haba peurumoh, neupeubuet lagèe gok peubuet. Teuingat laju, oh, seumbahyang jeuet teumutôb punggong lagoe. Ka itôb punggong kèe, teupa punggong kutôb lom. Pane laén mah, nyang na ikeue teungku imum. Meupeuduek deuek, pah! Bak batoka teungku imum keunoe. Teuingat teungku imum 14 thôn kudai imum seumayang. Golom pernah lôn tôb punggong droe ku. Rupanya teungku imum na geujak beuet silimong. Jeuet karate geuh, jeuet silat. Watèe tôb, meugroe bukeue. Meugrak aki likot. Meumeutrông ureueng beukah di bupot. Geupike nyan ka seumbahyang lom. Peue nyang jipeubuet lé gob mandum seumbahyang. Oh, seumbahyang jeuet teumeutrôm munggo, jeuet teumeutrôm lagoe. Ka itrôm droe, soe kutrôm lom. Pane laén man. Ureueng cukéh phon that. Beuh, am kutrôm. Ma ulo-ulo. Ka kucukéh kon ucapan terima kasih ka kubithèe bateue. Ka tem trôm lôn lom. Pala ada geureugam boh. Pom, pom, pingsan. 14 thôn hana ijak teuma sigoe ijak pingsan. Paih lé saleuem. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Kita nyang deungoe, pakon pingsan. Bèk pingsan, itôb punggong teungku imum teumeu pingsan. Pakri manggok ipreh peurumoh-rumoh. Hai kacok ié ka peureucik lôn bak mata mangat jaga. Kalau kupeureucik han jaga ai. Meukiban cit. Kacok minyeuk kayèe putéh, kacilek lom mata mangat jaga. Peue minyeuk kayèe putéh, minyeuk kayèe itam lôn cilek han jaga ai. Kheun ureuëng ramé, "Ma meunoe jeuet, hasil musyawarah kamoe, tacok tamat bak gaki tiek lam kulah." Cok dak tiek lam kulah, kan ka basah. Mantong geupike seumayang cit. Oh, seumayang na geugrôp lam kulah lagée hon. Paih lheueh nyan geuwoe deh. Nyan lé peurumoh. "Bang, pakon basah, pakon bulut? Bék basah, bék bulut. Ka pike ka kiban seumayang. Kutôp punggong keu imum, itiek kée lam kulah." Singoh nyan lagée seumayang ka jak droe bék kayue lom. Neueu mak dak pike kan gura-gura mak. Hana peuireun mak meunyo hana iéleumé. Boh bék lé mak beda tapeugah masalah panyang-panyang masalah seumayang. Droeneuh mak nan seumayang. Tapo keunan nan seumayang. Lakoe rumoh na seumayang. Lôn peugah bacut mak, bék karu sabe-sabe, bék sibok bak geuchik sabe-sabe. Bék gara-gara lakoe hana seumayang ka kabuek. Lôn peugah bak droeneuh mak. Lakoe hana geuseumayang mak cara mudah. Nyang peunteng ngon lakoe neuh mak bék gasa. Nyang meu'en gasa ngon lakoe neuh mak, nyang peurtama dosa. Nyang keudua, taleuh ego pasti. Kiban cit, hék lakoe geuwoe keureuja. Watée geupajoh bu seupôt keunan, neuduek sampéng lakoe, neugeusuek bak rueng. Peue neukheun? "Alah cut, Pak. Lah abang jak pajoh bu, abang jak manoe, lah abang jak manoe, abang jak u meunasah, di meunasah ka geuazan, dah seumbahyang, Bang, aneuk dara ka rayeuk, 220 nikah, antah nikah, Bang, nyang seumbahyang tu." Bang neukheun. Lôn peugah rahsia kamoe agam bacut mak. Kamoe agam nyang neukheun bang, sabe-sabe teuingat keudroe neuh mak. Watée meugrak gaki meujak u glé, meujak u laôt, meujak keureuja kantô, bismillahirrahmanirrahim. Beuklam neukheun bang, meuguthok dada, bang ikheun keu kée beuklam. Teuingat meuh. Teungku lakoe lôn hantom seumayang, neuguthok cit, laén cara kheun, peue neukheun, Allah hai keubeue. Tiep-tiep meurok jipeukang ngon meukubang iba. Man jeuet teungku takheun keu lakoe keubeue jeuet teugaga bak sering-sering. Alôn neukheun nyan mak bèk neudong ikeue. Takot geubi syeuruga. Ka nyan, syeuruga ureueng inong di bawah tapak kaki lakoe. Maka di sipak lakoe teuga bèk neuplueng. Susah malaikat. Geusipak teuga geubuka pintoe syeuruga saboh, syeuruga lapan. Beudôh malaikat meulapor bak Allah Taala, "Ya Allah, ureueng nyoe desa Teungku Chik Laweueng, geusipak lakoe sigoe, ya Allah. Payah buka pintoe syeuruga saboh, sa, dua, lhèe, peuet, limong, nam, tujoh, lapan, tan buka." Susah malaikat. Kiban cit, mangat teuhah meulapan boh pintoe syeuruga, pang geusipak lakoe, bèk neuplueng, tumpang keu ié. Bang tamah lom. Geuhambu lah tujoh goe teuk lakoe. Tamong lapan boh, nyang meunan. Kon, rida lakoe teuhah pintoe syeuruga. Ladôm ureueng agam kon salah, tanyoe agam tabi syeuruga keu ureueng inong. Ureueng inong laén galak tamong syeuruga. Contoh, ureueng inong mak jak beurangkat wajéb lakèe idin bak lakoe, na tom lakèe idin mak. Na tom lakèe idin. Ada ureueng inong meunoe, "Hai, neujak beurangkat ho, nan lakèe idin bak lakoe." Hei! Lôn, hantom kulakèe idin bak lakoe lôn. Salah-salah, gobnyan pih lakèe idin bak lôn lom. Hai hana yo nyan, dosa ngon lakoe duraka, geusak lam neuraka. Ilôn, meunyoe model-model lagèe nyan lakoe, hana payah geusak, geugrôp droe neuraka. Geugrôp droe neuraka, bukon neuraka lé peue? Empat mak. Mak meutuwah, ayah berbahagia. Lôn peugah mak ureueng inong. Neutem peubuet mak, peuet boh neutem peubuet mangat tamong syeuruga neupeubuet mak. Kiban lé. Oma ka poh 12 goe. Ka jeuet nyoe mak ah. Meunoe mak, tuan-tuan tanyong bacut meunoe. Sabab mak lôn tuan nyan dakwah beda ngon gob mak. Meunyoe gob mak normal dakwah ka 2 jeuem, meunan bi teuga keu meunan. Nyoe ilôn meunoe mak. Oh, meunyoe memang neukheun ureueng droeneuh ka seb. Tabaca doa dak oh, na cit hana hék meunan teungoh lom. Teuma meunyoe ureueng droeneuh kheun teungku sambông, sambông. Tapi beuna pakat sama-sama. Bèk adeuek teungku sambông lom, teungku sambông sidroe. Ureueng droeneuh na oh, na ni. Ka, hai nyoe sama-sama mangat, kiban lé. Bak ureueng droeneuh baik, angén-angén nyoe kok hai dakwah, leupie-leupie, leupie-leupie, kiban mak? Ka jeuet. Ha? Lom, hana meudôh. Hana kubah kèe sidroe kah? Ha, meunyoe neukubah, kuteunak di malam nyoe. Awak milék pati peugah haba mak nyoe, habéh nyoe. Bacut teuk mak. Ureueng inong neutem peubuet mak nyoe keudroe neudeungoe beugöt-göt, peuet boh neutem peubuet mak tamong syeuruga. Hana hék ureueng inong tamong syeuruga mak, hana hék. Nyang peurtama mak neutem taát keu lakoe. Oh na taát mak. Siti Fatimah jameun carông mak. Beda ngon Fatimah nyang di desa Teungku Chik Laweueng nyoe. Keuneuk meukawen geujak bak ayah Rasulullah. Bak ayah, ayahnya Rasulullah. "Ayah, ayah, lôn keuneuk meukawen ngon Ali." "Nyoe neuk." "Oh na ayah taát keu lakoe mangat glah lôn Allah Taala. Aneuk meutuwah, andai kata lakoe gata aneuk meuleleh ie idong aneuk meutuwah, wajéb tapeuet neuk. Kalau lagèe nyan tapeubuet aneuk, golom sempurna that-that taát gata keupada lakoe." "Oma ayah, brat lakoe." Beubèk lé tanyong mak, lakoe droeneuh mak desa, Teungku Chik Laweue nyoe, meuleleh ie idong, tungkiek ijo teubiet, geuyue peuet tem peuet. Oh, golom taát. Hana peue yo, hana toyuh mak. Ka mak kan? Taát keu suami tamong syeuruga. Nyang keudua, ureueng inong tamong syeuruga hana hék mak. Beuna tôb aurat. Na beda deungon tôb aurat ngon bungkôh aurat beda. Andai kata na ureueng tanyong Teungku pat beda tôb aurat bungkôh aurat. Jawaban jih meunoe. Meunyoe tôb aurat mak neupakai jilbab, hana deuh warna ôk dan hana deuh ôk. Bèk lagèe dara lewat nyoe, jilbab pakai, iku ôk deuh lagèe iku iték ie likot. Nyan kon tôb aurat. Tôb aurat bajèe neupakai, hana deuh lampak lampu, bola lampu dua boh. Neupakai luweue, neupakai rok, hana deuh nampak knalpot double kabin. Nyan barô tôb aurat. Neupakai pakaian bèk beuntuk postur tuboh. Tapi meunyoe bungkôh mak, meunyoe bungkôh, lagèe luweue-luweue ipakai dara, ipakai lé aneuk dara lé nyoe, kadang-kadang ipakai luweue mak. Ai peue luweue ipakai? Luweue legging nyan, luweue pensil, luweue pensil. Luweue teumuléh nyoe. Luweue pensil, ukuran geunteut meukarat teubiet. Watèe itu geunteut, tut, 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 tut. Pajan meurayeuk tu geunteut, watèe gantoe luweue. Pum! 4 jeuem ngon tu geunteut ka. Empat mak. Ureueng inong bèk pakai pakaian-pakaian ketat. Ladôm ai pakai meunoe mak. Ureueng inong pakai le, ureueng inong hamil pakai luweue ketat. Kan peureutèe aneuk abi-abi. Empat mak kan? Maka ureueng inong beuna tôb aurat. Nyang keulhèe, mangat tamong syeuruga ureueng inong mak beuna seumbahyang. Seumbahyang wajéb lé, sunat nyan tambahan. Nyang keupeuet, ureueng inong tamong syeuruga peuet boh lagèe hana hék. Beuna keusabaran lam rumoh tangga mak. Na saba rumoh tangga mak. Watèe yue peugöt ié lakoe nyang pèp-pèp. Watèe hék geuwoe lakoe mak, gandè hék geuwoe lakoe, tanyong bak lakoe, "Bang, peue ié tapeugöt, Bang?" Nyang bèk meunoe, "Bang, woe lakoe laôt, woe lakoe gleh. Bang, tapoh péng, tapoh péng, tapoh péng." Nyan tanyong péng phon mak nyan punca karu. Rot jeundela, rot jeundela peupo sigoe lakèe ngon thèe lé. Bèk tanyong péng mak. Kiban cit, bang, bak woe lakoe. "Assalamualaikum." Mat bak jaroe, "Icok abang ka woe." Cium, muah, tuah jaroe. Mat bak jaroe peutamong. Beulagèe jameun. Nyoe jameun bang-bang meukawen keunan. Siat abang teulak woe keudè telepon. "Bang, abang di mana?" "Dek, abang lagi makan mi sore, Dek." "Bang, cepatlah pulang. Ni lagi angin kencang, Bang. Adik kedinginan ni. Adik nggak berani tidur sendirian, Bang." Ih, geli dia kata. Ban-ban kawin. Teuka na meulhèe boh aneuk, hana lôn, hana, hana. Neubak kata-kata bak kedai kupi inan. Sering kejadian. Ban-ban kawin kan, watèe pajoh bu, watèe tampoh abah, tinggai bu inoe. "Bang, tadek cok bu bak mieng." Alah. Ibeudôh bulèe, na ibeudôh bulèe kan, Mak? Nyang na bulèe, hana bulèe, pih ibeudôh. Nyan ban-ban ukuran. Mak, ayah meutuwah berbahagia. Droeneuh mak, droeneuh. Beusabar rumoh tangga. Deuh taát keu lakoe. Óh lheueh nyan watèe woe lakoe peutaba ié. Lôn peugah mak, watèe woe lakoe neubeuet ié, ijép ié saboh glah lakoe. Pahala lagèe seumbahyang sunat 1000 rakaat. Meunyoe seumbahyang ié neupeubuet mak. Maka neubôh ié keu lakoe. Datang, "Bang, peue ié adék peugöt, Bang? Teh dingin, kupi mik, Milo dingin, susu dingin." Meunyoe lakoe muphom, na ijak kula na abeuet bacut, "Dek, kupi mantong, hana payah mik dek, mik hana meunasah dek." Empat mak, nyan lé nyan tem saba. Ureueng inong lom mak nyan tem saba. Kok jai pahala. Watèe neumagun keunan mak, watèe neumagun. Kana teujak reuôh droeneuh, geusambot lé malaikat rahmat, geupeugöt saboh teumpat mumat. Pat peugöt teumpat mumat? Dalam Pat bukan teumpat umat, mak? Bak titi siratal mustaqim. Titi siratal mustaqim, mak, halôh bagaikan siôn ôk geuplah teujoh, tajam bagaikan sikin. Iduek ateueh neuraka. Meunyoe droen saba ateueh magun, droen lhôh nyan geusambot lé malaikat, geupeugöt teumpat mumat. Maka jih mak meungaleuh teumpat mumat bak titi siratal mustaqim singoh uroe kiamat, watèe neumagun, neupeudeh kompor bah habéh raya. Yo lakoe hai, ka taraya apui lakoe. Hai tapeuna gai leubeh jileh kilo. Hai taantri, bèk gabuek meungaleuh teumpat mumat. Gampang, eh? Alèh nyan mak bacut teuk. Watèe neuseumeurah ka na mak. Teujot ie tép-tép bak bajèe ka na. Nyan geubi pahala 10. Geupeuamphon dosa 10, keusalahan apui 10. Maka lheueh na adèe bajèe lakoe mak lheueh neurah, na adèe bajèe lakoe lheueh neurah, bèk na adèe lam uroe, lam deurui na adèe. Lheueh teujot ie, idéh lakoe, hana tô-tô lakoe bajèe keuneuk jak bak khanuri pesta. Ka lhèe uroe, bèk gabuek hai bang hai, mita le pahala. Empat mak kan? Mak meutuwah ayah berbahagia. Keumbali bak haba thon mak. Teuntang umat Nabi Muhammad na seumbahyang. Bèk tameulalé na. Droe na seumbahyang, lakoe pun na seumbahyang. Meulôn tuan peugah bacut uku. Sering tadeungoe-deungoe bak gurèe-gurèe keu nyoe mak. Ureueng inong na geuseumbahyang. Jaweueb mak, lakoe hana geuseumbahyang. Sama deungon lagèe taéh. Jaweueb. Hana droe. Ureueng inong na geuseumbahyang, lakoe hana geuseumbahyang, neuéh dua, lagèe taéh. Ah, aduh, hana peugah, aduh, hana peugah. Dia dah lelong buat keu nyang gasa-gasa keunoe. Mak, deungoe bah habéh-habéh. Memang geupeugah-peugah lé gurèe. Ureueng inong na seumbahyang, lakoe na seumbahyang, lagèe taéh ngon bui, ka nyoe. Tapi mak, ingat beugöt-göt, maka bah habéh-habéh deungoe dakwah mak. Ada leupie-leupie bacut. Ureueng inong geuseumbahyang, lakoe seumbahyang, memang lagèe taéh ngon bui. Tapi mak, droeneuh bicara gobnyan hana seumbahyang, bicara meunyangkot ngon Allah Taala. Keumpat, bicara droeneuh lakoe teutap wajéb taat keu bui nyan. Maka tanyong ju walaupun ka jeuet keu bui, watèe uroe, "Bui, peue eungkôt tagun bui?" Ada seupôt pakat, "Peue bui dak bajôh mi surée bak ujong pih." Watèe malam mangat leupie bui, na bak acok ija leumbot bui. Maka adak neuéh mak meunyoe lakoe hana seumbahyang, neucok jaroe, neuraba bak punggong. Teukeudi geukheun lakoe, "Peubuet keunoe?" "Ku-eu bang lagèe ku." Keumpat mak, penting bèk dawa-dawa ngon lakoe. Sabab pakon? Bicara gobnyan hana seumbahyang, bainahu wa bainallah. Bicara tanyoe nyan lakoe wajéb taat. Hana peue-peue bui nyan hana meunajih, sanjôk uem ju. Ka mak, mak meutuwah nyang berbahagia. Nyang keupeuet singkat-singkat. Tanda umat Nabi Muhammad beutôi-beutôi. Yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana. Tanyoe galak bak buet geuridha lé Allah. Galak seumbahyang, galak puasa, galak khauri mulod, galak zikir. Nyoe keuh nyoe umat Nabi Muhammad beutôi-beutôi. Nyang keulimong, neusimak beugöt le teusat ureueng inong. Tanda umat Nabi Muhammad beutôi-beutôi, Allah peugah lam Al-Quran, "Simahum fi wujuhihim min asaris sujud." Takalon wajah ureueng nyan na beukasan sujud. Ho ka na mak, makna beukasan sujud ayah keu itam dhoe, keu itam talak. Kita salah muphom. Jadi lôn hék kuibadat, hana itam lagoe, peue lôn hana saleh. Neujak ateueh meuseujid, neujak pleue-pleue deuk dhoe mangat itam. Kon nyan, makna beukasan sujud geupeugah lam kitab Tafsir Jalalain jilid 4, umat Nabi Muhammad singoh di yaumil kiamat meukilat-kilat ié muka lam blang padang mahsyar walau le that-that. Itam nyoe hareuem, huköm peuitam dhoe, peuitam talak lam kitab Tafsir Jalalain jilid 4. Man teungku pakon meuring neupeugah hareuem, salah awaknyan, kadang cit beutôi awaknyan. Neudeungoe tuan peugah, meunyoe memang itam nyoe beutôi tanda teuga ibadah keupada Allah, pakon itam beda-beda. Lheueh nyan pakon ulama dum hana itam? Abu tanyoe inoe Abi dum, Abu Kuta Krueng, ithée saleh, hana itam. Peue nyan saleh? Saleh! Maka itam nyan kon tanda teuga ibadat keupada Allah, atai peugot. Neukalon keunoe. Ada itam meuritik dua ni, nyoe kon. Ngobeng ibu nyan. Ladôm bulat ngon dukon, oi meureutôh gri ilayu ipeuitam. Ladôm panyang sikrek, ngon kèe gadôh rukok ipleue. Nyang palak dukon nyan, ikèe geupiké mak, ipeugah tanyoe khauri mulod syirik, hana bak Nabi, bid'ah. Ipeugah tanyoe kon umat Nabi, hana ikot Nabi. Tetapi awaknyan mita ikot. Toh contoh, Nabi hana itam, awaknyan itam ka saboh. Nyang keudua janggot. Janggot sunat panyang janggot lam kitab saboh reugam. Janggot awak Wahabi nyan, awak dada, jeuet sampoe brôk lagèe nyoe. Pane sunat? Alèh nyan ipeugah Nabi hana geumanoe. Soe peugah Nabi hana geumanoe? Hana geumanoe Nabi bèk kasturi. Daleh cit kon, daleh keudi nyoe. Hana geumanoe Nabi bèk kasturi. Hana geumanoe awaknyan bèk burông teujoh. Nyoe keuh jeuet mak meutuwah ayah nyang berbahagia. Aneuk beuna bak dayah, beuna pesantren. Ka ujeuen mak. Oh ma ka ujeuen. Kiban mak? Ka paih poh 12. Ka ujeuen. Ka takoh inoe deh. Takoh. Ai lôn bak ureueng droe ni. Takoh. Mak meutuwah ayah berbahagia. Bacut teuk tapeugah meudan. Meuteusiat mangat meuho haba nyoe. Aneuk mak beuna bak dayah bèk teupeungaruh lé ureueng sesat. Bèk sampai teupeungaruh lom. Aneuk neupeugah hana masa depan nyoe bèk. Maka tanda umat Nabi Muhammad beutôi-beutôi, uroe kiamat meukilat-kilat ié muka. Berhubung mak ujeuen ka itôh, jeuem ka geunap poh 12, tagrak jaroe tameudoa bak Allah. Nyang keunong keu keurah ni keunong doa, ka jeuet na woe, meuka keu ni ka jeuet na woe. Kadang na keunong doa meuka keu na pun na woe jih. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, ampunkanlah dosa kamoe, ya Allah. Ampunkanlah dosa keudua ureueng syik kamoe. Ampunkanlah dosa gurèe kamoe, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe. Neupeujiôh keu ureueng syik kamoe, ya Allah, daripada azab kubu. Neupeujiôh gurèe kamoe, ya Allah, daripada azab kubu. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeumaté kamoe, ureueng syik kamoe, gurèe kamoe dalam keuadaan seulamat iman, ya Allah. Bèk neupeumaté kamoe, ureueng syik kamoe, gurèe kamoe dalam keuadaan hana seulamat iman, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeujiôh kamoe nyoe, ya Allah, ureueng gampông kamoe nyoe daripada bala, bala geumpa, bala ié raya, bala angén, teumasok bala virus corona, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neubi ureueng gampông kamoe nyoe desa Teungku Chik di Laweueng, ya Allah, beukompak beubersatu lam gampông, bèk udép peucah beulah, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neubi ureueng gampông kamoe nyoe, ya Allah, beuseulalu dalam taat beuribadah keupada Droeneuh, ya Allah, beugeutem seumbahyang beurjamaah siuroe simalam limong boh watèe di masjid atawa di meunasah, ya Allah. Beugeutem jak beuet di tiep diadakan majlis taklim, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neubi keu kamoe, ya Allah, peumimpin nyang adé. Bèk neubi keu kamoe, ya Allah, peumimpin nyang zalim. Kaseb that ka kamoe rasa ubé nyang ka, ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. والصلاة والسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. صراط المستقيم. صراط صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد. يا رب صل عليه وسلم. Hanya unoe keuh dapat sampaikan. Mudah-mudahan peue nyang sampaikan nyoe bermanfaat kepada geutanyoe bandum dan beugeuteurimong keuh peurayaan khanduri Mulod nyoe lé Allah Subhanahu wa Taala dan beugeubri beureukat, beugeubri rahmat ngon sabab peurayaan Mulod nyoe bandum. Teukeudi gasa bahasa lôn tuan, teupeh peurasaan, kreueh penyampaian, teupeh até lôn tuan lakée meu'ah, bri that meu'ah. Billahi taufik wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.